Астана қаласының әкімі Иманғали Тасмағамбетовтің атынан ықылас гүлі. Құрметті көрермен, осы концертті өткізуге үлкен қамқорлық жасап, көмек көрсеткен Астана әкімшілігіне және де мәдениет департаментіне Астананың үлкен рахметімді айтып басым деймін. Хотим еще раз выразить благодарность Акимату города Астана и Управлению культуры города Астана. Ваши аплодисменты, друзья. Біздің болашағымыз, біздің ертеңіміз, ол біздің ұрпағымыз, біздің балаларымыз. Балаларымыз бақытты болса, біз бақыттымыз. Аналар бақыты, бала бақыты. Ертеңіміз, болашағымыз бақытты болатынна мен ана ретінде сенемін. Және сіздерге де сондай сенім тілеймін. Композитор Еркін Ынтықбаев. Ертеңіме сенемін. Бірге!
Казахстан Роза Рымбаева. Және де сіздердің алдарыңызда біздің балаларымыз Әли, Мәди, Равиль, Батыржан, Әлішер, Әлен, Әлібек, композитор Еркін Ынтықбаев. Көп рахмет сіздерге Астана. Халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын. Бірге! Аналар